Самаан сайыҥҥа рассада атыылыы кэллим. Арыый хөрүҥ күн буолбутун да иһин дьон элбэх, атыыһыт да элбэх, атыылаһааччы да элбэх. Бу мин рассада атыылыы кэллим, барыта эбэккилэр. Львиный зев баар, ипомея арааһа баар, туох подсолнух баар араас көрүҥэ, ноготки баар, иннэ туох петуния диэбэр элбэх баар, ону кэлэн ылыаххытын сөп. Аадырыһа Васильева диэбит дробь 2. Баҕарыам этэ бар дьоммор баргытыгар үтүө доруобуйаны, санааҕыт барыта хатаннын, үтүө дьыалаҕыт үксээтин уонна бу самаан сайыҥҥа уйгулаах быйаҥнаах буолар гына оҕуруот аһынан олбуоргутун олордун уонна сибэккинэн симээн дууһаҕытын сымнатын. Бүгүҥҥү ярмарка мин помидор уонна сибэкки атылым. Самаан сайынан эҕэрдэлиибин. Мы приехали с города Якутск. Мы привезли сегодня рыбную продукцию холодного копчения, малосоленую. И желаем вам хорошего лета, плодотворной осени. Биһиги ыал арбуз, огурсу, хаппыыста рассадатын атыылыы кэллим уонна аҕыйах сибэкки. Быйылгы сылгаттан үүнүүлээх, үчүгэй үтүө сайын буоллун диэн баҕарабын. Дьэ бу самаан сайын кэлбитинэн бар дьоммун Мэҥэ Хаҥаластары итиитэ эҕэрдэлиибин. Бу оҕурсчуттар уонна Хортуоппуй үүннэрээччилэргэ анаан бу чернозем аҕаллым. Бу чернозем буллаҕына бэйэ олбуоруттан 25 куул уонна сыаната үс мэһэк биэһин с доставкой уонна бу маны ылбыт дьонноруттан үүнээҕи үчүгэйдик үүнүө диэммин олох эрэнэбин уонна хойут даҕаны заказтыы туруоххутун сөп. Мин аҕала туруохпун сөп. Сайыны быһа. Ити курдук. Үчүгэй үүнүүнү, үчүгэй өлгөм, өлгөмү баҕарабын.